Hallo. Her ville bana rekama. Evet. Æ, nenni honum ekki, engin peningur svona smákremi. Ekki svo mikill smákremi lengi. Ég kem sjálfsagt þess smá. Ertu nú eitrú til að keyra? Hann sinist ekki ef við gerð. Klausinn sekt er sunnið á þesslisum samskiptum. Já. Máninu. Edda? Ég veit ekki því það. Það bannað að reykja í bílnum. Og? Og? Það bannað. Reglur. Æ, Gunnar nennir ekki að vera svona mikill þjóðveri akkurat núna. Takk. Þú ert kald. Kom eitthvað fyrir þig? Ég menn ekki sem leik. Annarkvort segir mér það sem hún veist eða þetta bréf þitt rapar í fjölmuna. Við vitum báður hvað afleðingar það hefur. Eigum að færa okkur af síðis? En með tilliti til þess að ég vísaði nú á því að það fannst mér ég að segja þetta rétt á að fá okkur upplýsingar stöðum mála. Sérstaklega sem að þeirra háttsettur embættismaður á í hlut. Hvernig þekkist þið í mér? Sjálfst eitthvað á Húsavík. Og hvað? Einhverju óvinir? Þú stýrir ekkit batteri eins og Freyja innast af þess að ergi ykkur á. Já. Hvernig staðan á málun annars? Hrannar Simpson. Við erum minn góður. Hérna, hvað er? Af hverju eru það að taka mark á Hrannari Hæsveina? Hann hefði sjálfur getað að drepa reikin. Meðan við Malína sem við fengum frá réttarmeinafræðingi þá varum að borga spítalanum. Að láta gera áverkaskýrslu á sama tíma á morðið fram. Hann kom með þetta allt sjálfur í morgun. Ég held ekki að ég sé ekki svo sem ekki að vinna að vinna á sína. Ha? Almenn málfræðistundum erfiður ekki. Æ, þegið. Jæja, best að kynna sér Nóbelskrif bróðuböldana. Nóg af blóðslettum og öðrum vessum og allt úr að mati blóðferðlafræðing þennan komandi hafi veitt hennars áverka. Allt bara beinar afleðingar þess að reyna að sleppa út. Bróðuböldarnir vilja meina að ummerkja hurð. Það fannst neika blóð... Gunnar spelar eitthvað drápsleik og óhefði fórnarlandi á sig. Það var... Þess vegna hefur... Snákurinn Rannar smýgur út af listunum yfir hinn á grunuðu. Við sér að samt hann að tala af þessari vinkonans. Þú, má ég eiga við orð? Halló? Halló? Já. Þau? Nei. Af hverju? Ég veit ekki neitt. Hver ert þú með leið? Kemur. Halli. Halli, ég verð að fara. Nú deyta maður ekki possessíva hlamthausakrakkar. Já, ég þarf heimilismenn til mjög... Fokkum kynnta mig! Vegan heimili. Þetta líka reiklast. Hvað eru þið flækt í? Vist ég? Nei, fyrirgefðu Þórun, ég ekki alveg að kveikja á samhenginu. Ég veit samtalið um fylgta fólk. Og mér og mig. Það fylgta fólk! Og? Og! Fyrst Regína og... Þú þarft ekki að lesa þetta. Þetta bara meiri margt dramatur.
Þú ert hætt. Þú getur gengið í burtu. Þessu máli lokið. Maður verður að klára matinn sinn, sagði hann. Fulltrúi kínveska sendiráðsins á í... Úti! Já! Alltaf gaman að uppfæra toppum ógeðslegustu menn sem ég hef hitt. Hvort sem hann að vinna fyrir sendiráðið eða að gera enn eina tilraunina til að sleikja upp fyrirminnin heima fyrir þá augljóst að þessi guppi pésu stórhættulegur. Það heilt lagað með þá. I advise you. Ardelt. Nei, sko. Heppin ég. Það bara gríðarlega pressa á okkur að leysa þetta mál núna strax. Það eina sem þau gáðu lána mér í móttökunni. Lára Gunn. Ég nokkuð viss að þetta. Líka kynlíf með litlum drengjum í þrónalöndum. Ég veit að kúa var að kúa með þessum. Some slumber party. Those things will kill you. You really need to worry?